Цӕгат Ирыстоны цӕуы акци «Скъоламӕ фӕндаг». Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ Дзӕуджыхъӕуы ахуырадон уагдӕтты цур сарӕзтой рейдтӕ. Активисттӕ се ргом аздӕхтой, фӕндаггон змӕлд фылдӕр кӕм цӕуы, уыцы уынгтӕм. Сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты скъолаты цур фистӕгӕй цӕуджытӕ фӕндаджы сӕрты ахизӕнтӕ. Ома, ифтонг сты фӕндаггон нысӕнттӕй ӕви нӕ. Федтой Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъолайы цур фӕндаджы уавӕр. Фӕндаггон фыдбылызы фӕстӕ дзы сног кодтой фистӕгцӕуӕн ахизӕн. Сӕвӕрдтой дзы дыууӕ макеты сывӕллӕтты нывимӕ. Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рейдты рӕстӕг стыр аиппытӕ не ссардтой. Цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон фӕнысан кодтой гӕххӕттыл. Ныр сыл бӕрнон кусджытӕ бакусдзысты. Скъоладзаутӕ цӕмӕй фыдбылызтӕй хъахъхъӕд уой, уый тыххӕй ис бӕлвырд домӕнтӕ. Ахуырадон кусӕндӕтты цур фӕндӕгтӕ хъуамӕ ифтонг уой сӕрмагонд нысантӕй. Сӕ былгӕрӕттыл та ӕвӕрынц бырутӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн тӕссаг кӕм у, уыцы рӕтты фӕндагмӕ рацӕуыны фадат ма уа. Безопасность, конечно. Ӕдасдзинад фыццаджыдӕр ӕдасдзинад, уый у сӕйрагдӕр домӕн. Уӕлдай тынгдӕр уый хауы хъӕуты скъолатӕм. Сӕрмагондӕй дзы ранӕй-рӕтты бырутӕ нӕй. Скъолаты бӕстыхӕйтты уавӕр дӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Ӕрзылдыстӕм ӕппӕты тӕссагдӕр бынӕттыл, раздӕр фӕндаггон фӕтк хӕлд кӕм ӕрцыд, уым. Уыдыстӕм Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъолайы дӕр, ӕркастыстӕм уавӕрмӕ. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр сраст кодтой. Ныр уыцы бынатмӕ зӕрдӕ нал ӕхсайы.